Allah tidak akan menghukum mereka yang tidak berdosa, tapi yang akan dihukum oleh Allah adalah mereka yang berdosa. Dengan demikian dosa itulah yang menjadi sebab turunnya hukuman dan bala serta musibah dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian man kana yuridul ajilah, barang siapa yang mahukan dunia, yakni umat-umat sebelum kamu ingkar kepada nabinya, diajak beriman enggan, diberitahukan untuk taat, untuk mendapatkan pahala di akhirat, tidak mahu. Justru mereka mahu kenikmatan di dunia yang sesaat. Mereka memilih dunia dengan kenikmatannya, melakukan pelanggaran-pelanggaran yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Larangan-larangannya dilanggar oleh mereka semata-mata ingin menikmati kenikmatan keduniaan atau memenuhi syahwat dan hawa nafsunya. Katanya man kana yuridul ajilah, yang mahu dunia, memilih untuk dunia, ajalna fiha lahu ma nasya, ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid. Kami segerakan akan kasih. Kamu mahu dunia, mahu nikmat, mahu penuhi syahwat kamu, oke, ajalna lahu fiha, ya kami bagi. Dia pun hidup di dunia dengan kesombongannya, hidup dunia dengan takaburnya, dengan kufurnya, dengan menggunakan kekuasaannya menindas kepada orang lain, mengambil hak orang lain. Dia buat apa saja, dipenuhi syahwatnya, untuk dipuaskan apa saja dia mahu, dan mereka pun dapat di dunia. Ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid. Kami akan segerakan, kamu mahu dunia, kami akan segerakan untuk kamu dapat, tapi yang kami berikan sesuai dengan siapa yang kami kehendaki dan dengan kadar yang kami kehendaki. Yang mau dunia akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma mereka yang mahukan dunia yang diberi, terpulang kepada Allah siapa yang mau diberi. Ada kalanya yang mau dunia tak dikasih oleh Allah taala. Mereka yang diberi, yang mahu dunia diberi, kadar pemberiannya juga terpulang kepada Allah, bukan terpulang kepada yang mahu dunia. Ada orang mau dunia, mau apa? Saya mau pilih, mau jadi mau memiliki 10 banglo. Ternyata dapat rumah flat, contoh. Dia minta 10 banglo, tapi dikasih flat, atau dia minta flat dikasih 10 banglo. Terpulang kepada dia. Jadi yang mahu dunia, kemahuannya bukan menentukan dia dapat. Yang mahu dunia, kalau ingin dapat sesuai dengan apa yang diinginkan, yang didapat belum tentu sesuai dengan apa yang diinginkan. Yang menentukan dia. Yang punya dunia siapa? Ya dia juga. Ya terpulang kepada dia, mau bagi kepada siapa. Ini dunia bukan kita punya mau bagi-bagi kepada sesiapa. Berapa banyak orang mau kejar dunia, belum sampai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tak boleh dapat juga. Dia kejar dunia, ingin dapat, ternyata dapat sedikit daripada apa yang dia cari. Ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid. Jadi omong kosong kalau seseorang mengatakan saya mesti dapat apa yang saya inginkan. Bukan awak punya ini. Dia yang punya, dia yang akan bagi, terpulang kepada dia. Cuma kalau yang menjadi matlamat yang dicari hanya keduniaan, ya nasibnya tidak ada apa-apa di akhirat. Man kana yuridul ajilah ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam, kami jadikan dia neraka jahannam. Yaslaha, dia akan masuk dalamnya, madmuman, dalam keadaan dia hina, madhura, jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya mahukan dunia di sini adalah orang yang dia mencari dunia melupakan akhirat. Orang yang mendahulukan dunia berbandingkan akhirat. Orang yang dia karena keduniaannya dia langgar amalan-amalan yang membawa kebaikan di akhirat. Dunia menjadi penghalang kepada dia untuk mendapatkan kebaikan di akhirat. Inilah yang dimaksudkan daripada mereka yang akan dicampakkan ke neraka jahanam karena mereka mahu keduniaan itu. Melihat dikatakan dalam hadis, ad-dunya dar man la daralah wa mal man la malalah walaha yajma'u man la aqlalah. Dunia ini
rumah kepada orang yang tak punya rumah, harta bagi mereka yang tak punya harta, dan hanya orang yang tak berakal yang menghimpun untuk keduniaan ini seperti tadi. Ayo macam mana itu paham? Dunia ini rumah kepada orang yang tak punya rumah, harta kepada mereka yang tak punya harta, dan hanya orang yang tak berakal yang hanya menghimpun keduniaan yang seperti itu. Maksudnya adalah dunia ini rumah kepada yang tak punya rumah. Orang yang dia tidak merasa dirinya ingin masuk surga di akhirat, yang itu adalah merupakan rumah sebenar, maka dia memilih rumah di dunia karena tak berkeyakinan adanya rumah di akhirat. Kan akhirat kan dikatakan rumah juga, waladarul akhirah, dan rumah di akhirat lebih baik daripada di dunia. Wa innad daral akhirata lahiyal hayawan, sesungguhnya rumah di akhirat, dar itu kalau di bahasanya, rumah di akhirat itu sebenar-benar tempat untuk kita hidup di rumah itu. Jadi dalam Quran mengatakan rumah itu ada dua, ada rumah di dunia, ada rumah di akhirat. Namun hakikat rumah yang sebenar itu di akhirat. Jadi yang tak mahu rumah di akhirat, tak mahu di akhirat, ya mana lagi tempatnya? Ya rumah di dunia, tapi di akhirat tidak ada apa-apa tempat bagi dia. Oleh sebab itu dikatakan dunia ini rumah kepada orang yang tak punya rumah di akhirat. Harta yang bagi mereka yang tak mau harta di akhirat, harta di akhirat ya apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan di surga. Dan hanya orang tak berakal menghimpunkan di rumah yang hanya di dunia kalau dia tak rapat di akhirat. Bukankah orang kumpul dunia sekarang kan, kalau dia, ini contoh, kalau tak ada orang berkeyakinan tidak akan dia pergi ke dia akan hilang kenikmatan di akhirat. Dia hidup di dunia dikumpul, dia punya kredit card ada 97, kemudian dia punya saham itu di setiap mana-mana ada syarikat di dunia, dia ada bahagian saham 99.9%. Walhasil punya segala-galanya. Ba'den datang ajal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemana dia akan pergi dunianya? La boleh dia bawa pergi barzakh itu saham, wala kredit card boleh manfaat kepada di alam barzakh. Kemana perginya dunia? Ya orang lain akan nikmati. Dia apa dia dapat di alam barzakhnya? Ya kerugian saja orang lain menikmati keduniaan tersebut. Oleh sebab itu dikatakan yang menghimpunkan dunia untuk dunia tanpa dia petik buahnya di akhirat adalah orang yang tidak berakal, karena pada akhirnya dia akan tinggalkan keduniaan yang dia kumpul. Ya kan, ada orang nak menikmati keduniaannya di alam barzakh. Jangankan alam barzakh, kita kalau baru-baru ini kita pergi ziarah, ada satu orang, kita ziarah orang tua, sudah tua dia, sudah ziarah, kita ziarah orang sakit nih kan, kita belajar kan ziarah nih. Allah Habib, sekarang dunia ini tak ada Habib, saya sudah bagi semua Habib. Ayo dikumpul dulu masa bekerja dia, tapi sudah sampai kepada mereka usia tua sikit, dah tak ada lagi fungsi, dah tak ada keinginan nak sedekah, nak bagi sini, nak bagi. Artinya apa yang dia simpan selama ini, dengan usia dia sudah tua tak lagi diperlukan. Mau kawin tidak boleh, mau naik kereta driving mata pun terhad, ya kan? Nak duduk di hotel bintang 70 pun kadang-kadang tak boleh tidur selesa karena pergi bilik air setiap 2-3 jam. Jadi kenikmatannya di mana? Dia punya segala-galanya, tapi tidak boleh memanfaatkan segala-galanya. Itu hakikat keduniaan di dunia. Tapi di akhirat, tua tidak ada, bilik air tak ada, dapur tak ada, ya kan? Kalau semua itu tak ada, umur tak berubah, 30-an terus. Yang rambut putih di dunia semuanya bertukar rambut hitam. Yang dulunya tak ada gigi, bahkan di akhirat sana banyak gigi, tak ada runtuh. Subhanallah, kesempurnaan itu yang dikatakan tempat yang tiada lagi kesusahan. Di mana? Di sana. Tapi tidak mungkin di sini mau senang, di sana senang. Tidak mungkin, mesti susah di sini baru senang di sana. Kan kata pepatah, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Ya, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ya, kemudian itu di akhirat, itu yang paling utama sekali. Di dunia amal. Walihada kata baginda Rasulullah ketika mengatakan ada jenazah dibawa pergi ke kubur, mustarihun au mustarah.
ini orang sedang rehat atau orang lain yang rehat daripada dia. Ini orang nak pergi ke barzakh. Kata Nabi, ini orang nak pergi rehat atau orang lain yang rehat. Masuk barzakh rehat. Iya, pensiun. Tak lagi bekerja, nak petik buah di alam barzakh. Iya, di dunia tempat kerja, di barzakh tempat pensiun sebenar. Faham tom? KWSP akan terima di alam barzakh. Tapi bukan KWSP yang dibuat oleh manusia. Tanaman yang kita simpan dengan Allah Subhanahu wa taala, kita akan petik di alam barzakh. Hada hakikat yang tak ada pilihan yang lain, tidak ada alternatif lain. Itu hakikat terjadi kepada semua manusia. Mangkana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu nara jahannam yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirah. Itu yang mahu dunia tadi seperti itu. Wa man arada al-akhirah, satu hari baginda Rasulullah nampak bangkai anjing. Kemudian agak cacat anjing itu. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil para sahabat. Siapa di antara kamu yang mau beli ini bangkai seharga 1 dirham? Kata sahabatnya, Rasulullah, kalau hidup pun kita tak beli dengan 1 dirham karena dia anjing, apatah lagi cacat. Yani hidupnya saja tak bernilai, apatah lagi sudah menjadi bangkai. Kata Nabi, dunia di sisi Allah lebih hina daripada ini bangkai yang kamu tengok itu. Faham tom? Sekali lagi, bukan bermakna dunia ini, oh lepas ini balik rumah, mana geran rumah kita nak jual, tak ada nilai dunia. Bukan seperti itu. Dunia yang memutus akhirat, ya, itu yang tak ada manfaat kepada seseorang. Tapi dunia yang membawa kepada akhirat, sedekahnya, wakafnya, rumahnya untuk dihadiri majelis taklimnya, keretanya dibawa pergi majelis-majelis yang baik, yaitu semua dunia yang membawa kebaikan. Ni'mal malu salih fir rajulis salih, sebaik-baik harta kalau ada kepada orang yang baik, kata Nabi SAW. Wa man aradal akhirah, dan barang siapa yang mahukan akhirat, maksudnya pahala di negeri akhirat, wa sa'alaha sa'yaha, dan berusaha untuk mendapatkan pahala di negeri akhirat, wa huwa mu'minun, dalam keadaan dia beriman, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, usaha mereka akan dibalas. Ya subhanallah. Dalam hal ini Allah menyebutkan dua, yang mahu dunia dan yang mahu akhirat. Perbedaannya pada ayat ini, kalau kita perhati, ada perbedaan cara Allah explain. Pada dunia, yang mahu dunia saya percepat dia kasih dunia, ya kan? Tapi akhirat, yang mahu akhirat dan berusaha dengan beramal dalam keadaan beriman, baru kami beri pahala, baru kami balas. Ya kan? Apa bezanya? Dalam dunia, yang mahu dunia dan dia kejar dunia, bersungguh-sungguh cari dunia, dia tak macam-macam tuh. Barang siapa yang mahu dunia, kami percepat bagi. Yang mahu akhirat, berusaha, beriman, baru kami beri. Apa perbezaan pada keduanya? Katanya daripada rendahnya dunia ini, dan tidak diperintahkan sampai perlu untuk bekerja dan menjadi tumpuan dalam keduniaan untuk dunia. Yang kedua, dunia ini tidak dicari pun Allah sudah jamin. Tapi akhirat Anda perlu berusaha, sebab mahal akhirat. Ala inna syai'atallahi hiyal jannah. Ini surga, ini mahal harganya. Mesti usaha, mesti bangun malam, mesti bekerja, mesti berkorban, mesti bersedekah, mesti keluar zakat, mesti spend duit untuk pergi ke haji, mesti. Untuk akhirat perlu usaha dalam keadaan iman. Jadi perbezaan antara ayat ini menunjukkan betapa mulianya akhirat yang perlu dengan usaha untuk mencarinya, dan betapa rendahnya dunia yang sudah dijamin oleh Allah kepada semua, hatta orang itu pun juga tidak berusaha tetap dia boleh mendapatkan bahagian daripada keduniaan. Demikian perbezaan antara orang yang mahu dunia dengan orang yang mahu akhirat. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wabtaghi fima ataqallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya.
tuntutlah apa saja yang Allah kasih kepada kamu di dunia untuk akhirat. Diberi pangkat guna untuk akhirat. Diberi kemahiran guna untuk akhirat. Diberi harta guna untuk akhirat. Diberi pasangan guna untuk akhirat. Diberi zuriyah guna untuk akhirat. Diberi jiran guna untuk akhirat. Diberi perniagaan guna untuk akhirat. Maksudnya cari pahala dari akhirat melalui harta, melalui jiran, melalui pasangan, melalui anak, melalui muamalah, melalui alam ini. Cari apa yang Allah kasih kepada kamu, pahala di negeri akhirat. Kita tengok keajaiban itu, subhanallah, dapat pahala di akhirat. Hanya tengok benda indah saja. Kita naik kereta, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Dapat pahala naik kereta aja. Kita pakai baju, alhamdulillah ladzi kasani hadza ma waribi sawati wa atajammalu fi hayati. Dapat pahala pakai baju je. Kita makan, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Makan nasi dapat pahala, minum dapat pahala, masuk rumah dapat pahala, keluar rumah dapat pahala. Itu kan keduniaan semua yang kita gunakan. Boleh dapat pahala kalau digunakan untuk akhirat. Yang masuk rumah tak baca doa, makan tak baca doa, pakai pakaian tak baca doa, naik kereta tak baca doa, ya tak ada gunanya pada dia apa keduniaan yang dia buat itu. Dia berpeluang mendapatkan akhirat, kenapa tidak ambil peluang? Fahimtum? Qal wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Disyaratkan iman dalam amal saleh, karena amal saleh tanpa iman maka tidak dikatakan sebagai satu ibadah. Setiap amal saleh akan menjadi ibadah bila dilakukan dengan dasar iman. Amal baik kalau tidak dasar dengan iman maka bukan satu ibadah. Apa bezanya? Ada orang berbuat ihsan, bantu orang. Apa sebabnya? Kemanusiaan. Orang berbuat baik kepada orang lain. Apa sebabnya? Agama suruh saya, Allah suruh saya. Yang berbuat karena Allah jadi ibadah, yang berbuat atas dasar kemanusiaan tanpa ada keimanan dan mentaati perintah Allah, maka bukan dikatakan sebagai satu ibadah, karena ibadah itu bila dilakukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik. Yang mahu dunia dan yang mahu akhirat kami bagi masing-masing. Yang mahu dunia kami bagi, yang mahu akhirat kami bagi. Semua pemberian yang diberikan kepada mereka min ata'i rabbik, daripada pemberian khazanahnya Allah Subhanahu wa taala yang tiada berpenghujung kekayaannya. Mahu minta apa saja manusia ini tidak kurang daripada kekayaan Allah. Hanya yang bijak meminta maka dia berjaya dan bertuah. Yang dia tidak bijak meminta hatta dapat tapi tak dapat apa-apa, sekedar daripada apa yang dia dapat daripada permintaannya. Yang minta dunia untuk dunia dapat untuk dunia, yang minta dunia untuk akhirat. Wa ila minta dunia dan akhirat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ini orang yang beruntung, dunia dapat, akhirat pun juga dapat, kedua-duanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah. Bukankah di dalam ada seorang Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Adarus di Eden. Kalau berjalan itu dia naik kudanya, kadang-kadang itu dipasangkan karpet merah. Ini kan kalau kita nampak sekarang, dulu zaman itu tahun berapa ya, lebih kurang mungkin 800-an lebih kurang Hijriah, 800-an Hijriah. Sekarang sudah 1400, lebih ke 800 tahun, mungkin 600 tahun yang lalu lebih kurang. Itu karpet merah sudah ada waktu itu. Jadi diantaranya kalau dia datang itu disambut oleh orang dengan karpet merah. Ialah karpet maksudnya untuk dia lalu di situ. Wah, dia orang alim besar, dia seorang yang arif billah. Ada seorang kafir Yahudi mendekati kepada Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Adarus. Katanya, ya Syekh, Nabi awak cakap kalau dunia ini penjara bagi orang beriman.
dan dia surga bagi orang kafir. Saya kafir kepada Tuhan kamu dan Nabi kamu, tapi Nabi kamu mengatakan kalau dunia ini penjara bagi kamu. Sekarang yang di penjara siapa? Saya atau kamu? Kamu dengan karpet dibuat atau naik atas kuda, orang pun sambut juga. Saya hidup susah, ini Yahudi susah hidupnya nih. Yang di dunia siapa, yang di surga siapa ini? Kata Imam Abu Bakar bin Abdullah, makan ya hada, apa yang kamu lihat pada kenikmatan saya ini pada saat ini, yang kamu tengok secara zahir sebagai satu surga, bagi kami nanti di akhirat ini adalah sijin, inilah penjara. Keadaan kamu saat ini yang masih boleh bergerak ke sana kemari walaupun susah tapi boleh makan, dibandingkan dengan adab yang kamu terima kalau tidak beriman, ini hidup di dunia surga bagi kamu. Demikian tidak diukur seseorang pada kehidupan pada zahirnya, pada kehidupan zahirnya. Naam. Wa kullan numidu haula'i wa haula' min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdzura. Semua yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, semua minta kepada Allah dan dikasih. Iblis pun minta kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ma kana ata'u rabbuka mahdzura, dan tiadalah pemberian Allah Subhanahu wa taala akan terhalang. Allah bila ingin membagi, tak ada siapa yang boleh halang. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah bila ingin membuka rahmatnya kepada siapa yang dikehendaki, tiada siapa boleh menghalang. Tapi kalau ingin dihalang pemberian rahmat itu oleh Allah, tak ada siapa boleh buka pintu rahmat tersebut. Semua adalah yang berhak menentukan pada pemberian adalah Allah Subhanahu wa taala. Undur kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd. Coba kamu tengok kepada mereka itu yang mahu dunia dengan yang mahu akhirat, dan pikir coba. Kullan nubidu haula, masing-masing minta dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi coba kamu pikir, siapa yang beruntung daripada mereka yang meminta dunia atau yang meminta akhirat? Ini diceritakan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad SAW atas apa yang berlaku pada umat yang terdahulu. Berpeluang mendapatkan dunia dan akhirat, hanya perlu sesaat susah di dunia, justru mereka enggan untuk mendapatkan kesusahan dunia dan kenikmatan kekal abadi di akhirat. Justru mereka memilih untuk dunia sahaja. Mereka dapat apa mereka inginkan di dunia. Namrud dengan kerajaannya, Fir'aun dengan kerajaannya, kaum Ma'ad dengan kekuatannya, kaum Thamud pun juga demikian. Masing-masing meminta dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala kemahiran, kepakaran. Boleh pahat itu gunung jadi rumah. Untuk menjadikan tempat itu tempat yang kemegahan umat pada satu ketika dahulu. Akhirnya lah dia punya kemahiran, wala dia punya harta, wala dia punya emas, wala dia punya apa-apa boleh menyelamatkan mereka. Hancur habis ditinggalkan oleh dengan datang adab dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, dan tiada apapun yang mereka dapat pada kenikmatan la dunia, apatah lagi akhirat. Undur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Akhiratlah yang lebih baik darjatnya untuk dicapai dan lebih baik kemuliaannya. Yakni janganlah mendahulukan keduniaan berbandingkan akhirat, jadikanlah dunia itu jembatan menuju akhirat. Paham dong? Wasiat Rasulullah kepada Sayyiduna Abdullah bin Umar, ya, katanya kun fid dunya kanaka gharibun aw abir sabil. Jadilah kamu di dunia umpama orang asing atau orang yang melintasi jembatan. Orang asing akan balik kampung, yang lintas jembatan tak akan kekal berada di jembatan, akan terus lewat di situ. Dunia umpama seperti itu. Orang asing kita balik kampung, mana kampungnya nanti di akhirat. Bermula dengan ajal datang, dan itu adalah kepastian yang menunggu masing-masing dengan waktu yang berbeza-beza.